La población negra consciente que se ha fajado para llegar profesionalmente o laboralmente a tener un lugar que le corresponde, es la población que lo hace y mantiene los niveles de conciencia de su identidad y su valor como tal. Amo a mi raza. Amo a mi raza porque ha sido odiada de siglos en siglos bajo la rotación misma de todos los signos y sistemas. Amo a mi raza esclavizada, ofendida, mancillada, segregada y hasta negada. Amo a mi raza porque a donde quiera que vaya la encuentro compartiendo los mismos sueños que naufragó desde entonces en la travesía. A veces, esa palabra libertad. Amo a mi raza porque con toda esta generación de dureza, como la corteza de la tierra árida que ha tenido que suavizar, no ha perdido aún su casta bravía. Amo a mi raza, negra, fuerte y vigorosa, que lleva entre cejas el misterio silencioso de un triunfo que se viene. Amo a mi raza porque tú quieres que la olvide, que la reniegue, que la ignore, que acepte que ni siquiera debe pertenecerme. Amo a mi raza porque ustedes aman a la suya y la portan a toda honra como prueba de vergüenza y de grandeza, civilización e historia. Amo a mi raza porque ese amor es impulso de nuestro mañana, digna y reivindicada, diferente. Sobre todo por eso, yo amo a mi raza.